Kopilo ko kelang ada nang ke ho. I komun ne ko bang arju voi voi si nangpathridun tet amonit he. Pilo ma ko ne nangphan nangpathridun tet ke pilo kelang ke ante. Pilo kelang ke kalilo laso voice recording karjudunlo dei ko ne ta ho. Inut han baku price tag pidun choi pu ne matha. Laso alam lo dei ko ne ta non malom arjudaklo, inut a-YouTuber along le langdun ta laso voice recording, inut a-YouTuber along le langdun ta laso voice recording ko non malom he. Ya ta kalilo la Karbi video pu ke star de laso voice recording si nangcheklangdet mati ke. Asi kaprek nangcheklang, kle ho non malom YouTube along he. Laso alam lo dei ko ne inut han baku price tag pidun choi pu ne pidun dak thedet YouTube along pen ati pen trik langpiklo mat thekthedet dei ko puson ne pidun choi pu mat ko. Lasi upload aret, inut ta lasi upload aret, inut ta lasi upload aret. Anuttin a-YouTuber upload-et pote kopulo mati ko ho. Content cholong thedet lo ma lahai atum. Ahok ta holo ko nang kipu ta. Content cholong thevang jal bang lahai YouTuber atum. Bang a-voice recording apo le phone call po voice record po lasi upload ret, upload ret kopulo ko lason le YouTuber cheman khrai para. Le tema ko lason ansi YouTuber pu ta kachekrongdun nangji ma bang a-voice recording po upload dun ret bang a-voice recording thekdun lok ling upload dun ret ke pulo ho. Bang che break up lo, che break up lo mati ko dei. Alam abang ke hala inut amonit upload lo view bang 20K, 30K dokoklo mati ko amatsi angton a-YouTuber athurdun paklo dei ko lasi ka-upload dun. Ko la view long chom puding le ka-upload dun aret pule dei ko sone ingnar sok kecho puding ja chudun aret nang pama ko ante. Sone chokche mati ko. Ahok lo ko nang kipu ta laso alam abang ke. Bang upload chok la view do-olo ma halaso video download dun chok pa upload dun chok titi ke kopulo mati ko. Sone chokche dei. Yo, la itum son phuru the video pen bok bok video hana video banai ret an ka aram yo dei. Mo halahai ke bang po download dun mo bang ku price tag nangpi chok te kopulo ho dei ko bok bok. La tema ko ali. Non ke lason mati ko ho inut upload lote angton inut le Roman achek te angton ta Roman achek lo puson si ko. Son mati ko. Bang ta subscriber pen view chepongdun bra pule ko bang ta view do si bang atum ta ka-upload dunlo ko nang ta pudun ret ani lo. Ko pudun ret pu alam kali mati ko. Bang upload chok la view do-olo pu ma la upload dun ret ke kopulo ho. Ansi batai phothrok upload ret ke. Non malom ke YouTube along ke Karbi video pu ke sar de lahai chan chijang thiplo.